Os mae'ch athro chi wedi rhoi taflen waith i chi weithio arni ar Google Classroom, mae clicio Hand In yn ddigon rwydd. Ond, sut mae rhoi darn o waith chi wedi creu yn annibynnol i fewn? Mae'r fideo sydd ar y sgrin nawr yn dangos y broses trwy ap Google Classroom. A nawr, dyma'r un broses os ych chi'n gweithio ar gyfrifiadur. Bydd y fideo yma'n dangos i chi sut i roi unrhyw ddarn o waith i fewn. O dan y tab Classwork, cliciwch ar yr aseiniad ac yna dewiswch View Assignment. Ar dop y dudalen ar yr ochr dde, mae botwm Add or Create. Mae clicio Google Drive yn gadael i chi ddewis unrhyw ffail o'ch Google Drive. Gallai hwn fod yn lun, neu'n fideo, neu unrhyw ddogfen i chi i'w chlwytho. Gyda'r opsiwn Link, gallwch gysylltu Google Site neu efallai gwaith i chi wedi cynhyrchu yn J2E. Gyda ffail, gallwch chi uwchlwytho unrhyw ffail sydd gyda chi ar eich cyfrifiadur, ffeiliau PowerPoint neu Word neu PDFs neu unrhyw beth chi wedi creu ar eich cyfrifiadur chi. Ar waelod y restr mae opsiynau gyda chi os ych chi heb ddechrau ar y gwaith eto. Gallwch chi greu ffeil docs, slides, sheets neu drawings newydd sbon a'i gysylltu'n syth i'r aseiniad mwyn gweithio arno fe. Dewch i ni gael gweld y broses ar gyfer Google Drive. Chi'n dewis y ffail, clicio Add, bydd y ffail yn ymddangos ar y top ac yna'r unig beth sydd ar ôl i wneud yw clicio Hand In. Diolch am wylio.